Bɣiɣ ad d-steqsiɣ kan ɣef tezlit-nni txedmeḍ akkenni, deg yir luḍa, yak? Taqbaylit-nni. Ad ak-d-iniɣ ma yella wacu teqqareḍ ɣer taɣect-nni, ɣef si tefka-yi-d kra n lemḍella zdat, neɣ anda tessaweḍ tura teqbaylit-nni? Taqbaylit-nni, tizlit-agi. Tizlit-agi d acu d-tewwi? Tizlit-agi tewwi-d lɣella d tameqqrant. Ad k-d-sfehmeɣ amek. Axaṭer tizlatin am tigad-nni, ccɣel lemri, ccɣel ama tettwaliḍ lfilm. U yernu lfilm-nni d kečč i yellan l'acteur deg-s. Voilà. Mi ur teẓriḍ ara belli kečč i d l'acteur. L'acteur neɣ oui? Ih, l'acteur. Voilà. Donc tizlit-nni, ad twaliḍ tizlit-nni, ad twaliḍ akk tamurt n Leqbayel. Ama d taddart-nwen, ama d taddart-nneɣ, ama d taddart n wigi neɣ n wigi. Kif kif, d ayen yellan ɣer-wen i yellan ɣer-neɣ. Tanemmirt. Dagi d aseqsi usan. Ur ɛad kfiɣ. Donc, xaṭer tura tekcem taɛrabt, ansi kem ur tt-nurǧa ara. Mɣaṭer ar tawwurt, tekcem d tiṭṭaq. Tekcem taɛrabt ar yexxamen. Mi nekkini mugreɣ-d arrac imecṭaḥ. 4 ans, 5 ans, 6 ans. Lukan akini ḥefḍen taɣect-nni par cœur, ad ternuḍ, ad ternuḍ. Voilà. Donc, d ayagi i yesferḥen. Donc, lɣella d axaṭer aqrur-ad, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Axir ad yeḥfeḍ uqrur taɣect am tinna, wala ad yeḥfeḍ taɣect-nni, axaṭer taɣect-nni, xas ur tt-ifhim ara imir-nni, mi yiwwas, l'essentiel tella deg wallaɣ-is. Yiwwas il va se demander amek akken i taɣect-nni tdegger, amek akken taluḍa-agi tdegger taqbaylit. Donc ad iqelleb amek tella tezlit-nni, ad d-tessakiḍ deg-s, amek ara s-nsemmi tura, inziz-nni, la fibre. Le militantisme. Voilà.